ni fod yn seren bop, seren bop, seren bop, pe cawn ni fod... Rhoswch funud. Mae rhywbeth ar goll. O, dyma fe. Pe cawn ni fod yn seren bop, seren bop, seren bop, pe cawn ni fod yn seren bop, dyma beth a wnawn. O, wi wrth y modd yn canu ac esgus bod yn seren bop. A dweud y gwir, dwi'n meddwl mod i'n ddigon talentog i fod yn seren bop go iawn. Hei, beth yw'ch talent chi? Dawnsio? Tynnu lluniau? Rhifo? Falle bod chi ddim yn gwybod eto. Fe ddaw. Mae gan bawb dalent. Johnny a Disglair! Hwy newydd gofio am stori o'm griw o ffrindiau a sioe dalent. Hoffech chi ei chlywed? Wi'n caru adrodd stori. Roedd criw o ffrindiau wrthi'n sgwrsio'n gyffroes ym mhentre Llan Llon. Roedd Tesni Teigr am gynnal sioe dalent. Ydych chi'n gwybod beth yw sioe dalent? Wel, sioe dalent yw cyfle i wahanol bobl, neu anifeiliaid, berfformio ar lwyfan a dangos eu doniau. Sioe dalent? Ww, syniad gwych! meddai Ceri Cangarŵ, gan sboncio lan a lawr. Hedfan yn llawn egni wnaeth Robin Goch, gan drydar yn swnllyd. Ie, wir! Swnio fel sbort! oedd ymateb Nel Neidr, wrth iddi lithro o gwmpas y llawr. Dwedodd Brei Brithyll ddim gair, dim ond neidio mewn a mas o'r pwll yn chwim. Roedden ni'n da am wneud campau yn y dŵr. Aeth pawb ati i baratoi. Gwaith tîm go iawn bydde cynnal sioe dalent Llan Llon. Tesni Teigr oedd yn trefnu'r tasgiau. Swydd Robin Goch oedd hongian baneri uwch ben sgwâr y pentre. Aeth Nel Neidr ati fel lladd nadrodd. Na, jôc. Aeth Nel Neidr ati'n syth bin i greu poster mawr i hysbysebu'r sioe. Sioe Dalent Llan Llon, heddiw, dewch yn llu! Dyna beth oedd y poster yn dweud. Aeth Ceri Cangarŵ i ddangos y poster i Brei Brithyll, a gwneud yn siŵr bod e'n gywir. Roedd Brei yn un da iawn am sillafu, credwch neu beidio. Gyda phopeth wedi drefnu, roedd hi'n bryd i'r criw ddechrau ymarfer ar gyfer y sioe. Dwi'n mynd i wneud triciau yn y dŵr, cyhoeddodd Ceri Cangarŵ. Neidiodd Brei Brithyll mas o'r pwll yn flin. Ond dyna fy wnawn i! cwynodd. Pam na wnei di arddangosfa gymnasteg, Ceri? Rwyt ti'n wych am neidio'n uchel a gwneud campau. Ond roedd Ceri yn styfnig fel mul, ac ath hi adre i ymarfer yn syth, gan adael Brei yn pwdu yn y pwll. O, diar, doedd hynny ddim yn ddechrau da, nag oedd e? Roedd Tesni Teigr druan yn poeni. Yym, yym, beth amdanoch chi, Robin a Nel? Beth ydych chi'n mynd i'w wneud yn y sioe? Gofynnodd, gan obeithio bod yr aderyn a'r neidr ddim yn mynd i gwmpo mas. Dwi am ddawnsio! trydarodd Robin Goch. Dawnsio? Doedd Nel Neidr ddim yn gallu credu chlustiau. Roedd hi'n siŵr taw hi oedd y ddawnswraig orau yn Llan Llon. Pam na wnei di arddangosfa hedfan, Robin? Dyna dy ddawn di! Ond roedd Robin yn benderfynol. Felly dyna ddau ffrind arall yn gadael ei gilydd yn anfodlon ac yn flin. Na chi drist, yndyfe? Ymhen hir a hwyr, roedd hi'n amser i'r sioe ddechrau. Foneddigion a boneddigesau! Meddai Tesni Teigr. Croeso i Sioe Dalent Llan Llon! Mae 'na wledd o dalent ar eich cyfer heno. Felly, fe ddechreuon ni'n syth gyda perfformiwr cynta. Rhowch groeso mawr i Robin Goch! Os cofiwch chi, roedd Robin Goch wedi dewis dawnsio ac roedd hyn wedi gwylltio Nel Neidr. Wel, oedd hi'n amser iddo fe ddisgleirio a dangos ei dalent. Gobeithio. Ond yn anffodus, doedd perfformiad Robin Goch ddim yn wych o bell ffordd. Sbonciodd o gwmpas y llwyfan, gan neidio o droed i droed. O, druan a Robin. Treni na fydde fe wedi cadw at ei dalent naturiol, sef hedfan a chanu. A chi'n gwybod beth? Ath y sioe dalent o ddrwg i waith. Roedd pob un o'r anifeiliaid yn trio gwneud rhywbeth oedd ddim yn naturiol iddyn nhw. Erbyn y diwedd, roedd yr anifeiliaid i gyd yn ddigalon, gan feddwl eu bod nhw'n gwbl ddi-dalent. Does dim pwynt gwneud sioe dalent os oes dim talentau gennym ni, meddai Ceri Kangaroo yn drist. Tesni Teigr oedd yr un i godi calonnau. Peidiwch â meddwl nad oes doniau 'da chi. Mae gan bawb ddawn. Ond weithiau, mae'n well cadw at eich doniau naturiol. Edrychodd ffrindiau Tesni arni mewn penbleth. Doniau naturiol? Felly aeth y gath fawr garedig yn ei blaen i egluro. Brei Brithyll, rwyt ti'n nofiwr chwim pen i gamp, paid byth ag anghofio hynny, meddai. Ac rwyt ti, Cerin, gallu neidio lan at y cymylau. Ces di dy eni i hedfan, Robin Goch. Dwi wrth fy modd yn dy wylio di'n hyfran yn hapus drwy'r awyr. Heb anghofio amdano ti, Nel Neidr. Dwi erioed wedi gweld neidr sy'n gallu llithro mor llyfn a llawen. O'r diwedd, roedd y ffrindiau'n deall beth oedd Tesni Teigr yn trio dweud. Roedd gan bawb ei sgiliau naturiol, a dyna beth fydden nhw'n ei dangos tro nesa. Ffarweliodd y ffrindiau â'i gilydd a throi am adre, gan feddwl am y sioe dalent nesa, un ble bydde pawb yn serennu. Wi'n caru stori dda. Cofiwch, mae pawb yn arbennig yn ei ffordd ei hun. I chi eisiau clywed cân am ddoniau go iawn yr anifeiliaid? I chi? A fi. Pe cawn i fod yn gangarw, cangarw, cangarw. Pe cawn i fod yn gangarw, wel dyma beth am wnawn. Sef neidio, neidio, nôl a mlaen, a neidio, neidio, nôl a mlaen. Pe cawn i fod yn gangarw, dyma beth a wnawn. Pe cawn i fod yn frithyll chwim, brithyll chwim, brithyll chwim. Pe cawn i fod yn frithyll chwim, wel dyma beth a wnawn. Sef nofio, nofio, nôl a mlaen, a nofio, nofio, nôl a mlaen. Pe cawn i fod yn frithyll chwim, dyma beth a wnawn. Pe cawn i fod yn Robin Goch, Robin Goch, Robin Goch. Pe cawn i fod yn Robin Goch, wel dyma beth am wnawn. Sef hedfan, hedfan, nôl a mlaen, a hedfan, hedfan, nôl a mlaen. Pe cawn i fod yn Robin Goch, dyma beth am wnawn. Pe cawn ni fod yn neud yr werdd, neud yr werdd, neud yr werdd. Pe cawn ni fod yn neud yr werdd, wel dyma beth am wnawn. Sef llithro, llithro, nôl a mlaen, a llithro, llithro, nôl a mlaen. Pe cawn ni fod yn neud yr werdd, dyma beth am wnawn. Pe cawn ni fod yn deigr gwyllt, teigr gwyllt, teigr gwyllt. Pe cawn ni fod yn deigr gwyllt, wel dyma beth am wnawn. Sef rhuthro, rhuthro, nôl a mlaen, a rhuthro, rhuthro, nôl a mlaen. Pe cawn ni fod yn deigr gwyllt, dyma beth am wnawn. Na ddoniau da oedd gan yr anifeiliaid, ond ife? Tan tro nesa, hwyl fawr!